Prende la fogata, ya va a empezar. Cuentos de terror vamos a escuchar. La, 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 la. Cuentos de fogata. Hoy presentamos La cantante, cuento de Año Nuevo. En comparación con el aire caliente y viciado de la sala, el aire de aquel patiecito detrás del bar le pareció un lugar fresco y tranquilo. Se recostó perezosamente en la pared tapizada de viejos pósters y mugre, aspirando lentamente el humo de su cigarro e inundando sus pulmones de un bálsamo reconfortante. De pronto, había sentido la necesidad de salir de aquella sala atestada de gente, de sentir el silencio de aquella última noche del año, pero sobre todo, de saborear en la intimidad de sus pensamientos la excitante voz de la cantante. Si ella había interpretado sus más sentidas y ardientes melodías con una voz tan cadenciosa y sensual, que habría acariciado cada pedacito de su cuerpo, despertando viejos y olvidados deseos. El público también habría brincado literalmente de sus asientos al oírla cantar, dejando atrás sus oscuras y miserables vidas. Pero ahora, lejos de todo aquel barullo, en la soledad de aquel rincón, recordaba como en un flashback todos los meses pasados del año, y se daba cuenta de la necesidad de un cambio. Y aquella cantante se le había metido entre ceja y ceja. Unas ansias de tenerla solo para él empezó a metérsela en la cabeza y a aguijonearle la carne. Y así, un nuevo comienzo se dibujó en su mente. Sí, tenerla solo para él en una nueva vida. Fue en medio de esos existenciales pensamientos que sintió una presencia detrás suyo. Esa sensación lo turbó y un inesperado escalofrío recorrió su cuerpo. Sobresaltado volteó, pero solo se encontró con un olvidado bote de basura y un hambriento gato escarbando en él. Pero esa sensación de sentirse siempre observado siguió por un rato, carcomiéndole la piel, hurgándole los sesos y lo volvió loco, como si un ente invisible lo acosara siempre desde las sombras. Desconcertado, entró de nuevo en el bar y aquel asfixiante ambiente lo envolvió de nuevo. El escenario ya estaba vacío y solo una débil lucecita quedaba de la cantante. Su adorada presencia ahora brillaba por su ausencia. Entonces caminó casi a tientas buscándola en aquella semipenumbra, pero ya no la vio. Entre la gruesa capa de humo y el barullo de la gente le fue casi imposible hallar su rastro. Sin embargo, empecinado en encontrarla, se abrió paso como pudo entre la gente y trató de verla entre la multitud. En su camino, alguien se le acercó insinuante. Disculpa, ¿tienes un cigarrillo? Pero él la apartó bruscamente. Solo tenía un pensamiento en la cabeza. La cantante. En su alborotada búsqueda, siguió recorriendo el lugar, tratando de verla en medio de aquel laberinto, tratando de adivinar cada recoveco donde pudiera estar, y finalmente la vio allí, parada junto a la puerta trasera del bar, justo en el callejoncito donde él había acariciado su sueño de tenerla. De pronto, sintió su carne vibrar otra vez de lujuria, y desesperado quiso alcanzarla. Entonces se vio batallando con innumerables brazos y piernas que, como interminables tentáculos de medusas babosas, trataban de atraparlo e impedirle llegar a ella. Pero al final, como un héroe que vence sus batallas, llegó a su victoria, y entonces se abalanzó sobre ella. Aspiró su piel olorosa, tan distinta a toda aquella podredumbre. Cerró los ojos para sentirla con más intensidad, para finalmente poseerla allí, en la oscuridad de aquel pestilente rincón. Pero de pronto, en las tinieblas de sus párpados cerrados, ya no lo sintió. Solo respiró el vacío de su ausencia.
Quiso abrir los ojos, mirarla de nuevo, pero pareciera que sus párpados se habían pegado con alguna maldita goma o algún negro conjuro. Trató de buscarla a tientas en la oscuridad, como un ciego buscando su lazarillo, o como un náufrago aferrándose a la última esperanza, pero con pesar presintió que ella ya no estaba, que se había desvanecido en el aire como parte del juego malévolo de algún desquiciado mago. Fue entonces que, como en un sueño, se encontró solo y tirado de cualquier forma sobre algo blando y esponjoso, con las manos enredadas en una delgada cadenita. Aló de ella y una luz amarillenta le golpeó la cara. Justo en ese instante, vio la sombra de aquella mujer magnífica desaparecer por una esquina de la habitación y se quedó solo con la frialdad de la muerte desgarrándole el pecho. Un grito ahogado salió de su garganta y en medio de su locura pensó que esa habitación y ese sillón que lo cobijaban eran solo jugarretas de su imaginación, que pronto despertaría y la tendría a ella de nuevo entre sus brazos, haciéndole estremecer de placer y dicha. Sí, porque lo real era la cantante, y aquel barcito perdido en la periferia de la ciudad, no aquel sucio cuartucho de hotel en donde se encontraba ahora, tan deslúcido como el año que se acababa. De repente, en medio de sus desvaríos, vio en la pared un sobado espejo y una mirada perversa reflejada en él. A lo lejos, sonaron los miles de fuegos artificiales que en una cascada de colores anunciaban el año nuevo, mientras en el espejo el tiempo se había detenido para él. Apaga la fogata, ya va a terminar. Ojalá con esto puedas descansar. Y no te preocupes por quién hay detrás. A veces la mente te puede